kalompoang. Yang dekat-dekat di rumah suci juga kiranya jangan terlalu lama, karena keluarga kita yang lain yang di belakang ingin menyaksikan juga. Sitimbammi timunganna tu Mangkasaraka. Timungang niarenga Kitta' Lontaraka. Antama' maki' mange ri boli'na pattiroallangnganta. Andarrasi ri kaniakkanta. Na iajia ilalang Kitta' Lontara' patturioloang, napammantangi rappo pangngassengang. Iami antu assala' kabattuang assiagang ada' gaukang, ampa'batei ri kassa' pa'rimpungang. Tojeng ilalang Kitta' Lontara' patturioloang, angngimbolongi pappilajarang, ampakasigaraki pakkalinoang, a'jari panna'gallang antetei katallassang. Ri sesena tu Mangkasaraka, assalangi kalenta. Kipannandungangi ampe-ampe bajitta, a'jari pappilajarang mange ri ana' cucunta. doe'.